Ia tumau atu i le Atua lona lava viiga nei se oo i le faavavau e faavavau lava. Ona ia te au lea o le agaga ma le faaaloalo ou te ofo alofa ma faatalofa atu ai i lenei taeao i le suafa manumalo o le tatou Matai, ou te faapea atu ai, talofa, talofa, talofa lava. Mai lava i le tatou Taitai Aoao, le na tofia faapitoa e le Atua e taitaia le galuega a Samoa Tutoatasi, lau Susuga Pastor Alaimoana Willie Papu Faletua ma le nofo a alo. E le faagaloina foi le Komiti mamalu le taeao nei, lau Susuga i le Ao Tusitusi o le tatou galuega le Faletua ma le nofo a alo. Ae le gata foi lea le teuoloa ma le faletua ma le nofo a alo o lenei taeao. Faamalo le faatoatoa i le Atua. Faamalo le saili. Talitonu o tatou loto ana le seanoa le aao o le Atua na ia tausia ai lo outou soifua ma lo tatou ola, se manu tatou te le maua lenei taeao fou. Le gata foi lea e le faagaloina o taitai o Matagaluega e fia i so o se tafa o lenei lalolagi o lo o outou galulue ai, e ofo alofa ma faatalofa atu i lenei taeao. E le gata foi lea le mamalu o le aufaigaluega, e le gata i lea mai mauga tetele seia oo i mauga iti, nai alo ma fanau i lenei taeao. E le faagaloina foi o paaga ma uo, o e mafai ona maimoa mai i lenei polokalame i taeao ma afiafi taitasi, le laugaina o le feau a le Atua mo oe ma au i taeao ma afiafi taitasi. Ona ofo alofa atu lea ma faatalofa atu i le suafa manumalo o le tatou Matai, talofa, talofa, talofa lava. A o lenei taeao, o lo o i ai le aufaipese, latou te lagiina le viiga o le Atua e faamaualuga ai lona viiga i lenei taeao. E sili Iesu o mautinoa, e tele lona alofa tunoa, lona alofa o te tau atu, auā na ia maliu mo au. E sili o Iesu, e sili o Iesu, lana olataga e tumau, auā na ia maliu mo au. E sili Iesu e aoao mai, lona finagalo e iloa ai, Agaga Paia faatonu pea, mea tau Iesu e sili lea. E sili o Iesu, e sili o Iesu, lana olataga e tumau, auā na ia maliu mo au. E sili o Iesu, e sili o Iesu, lana olataga e tumau, auā na ia maliu mo au. Punou mai outou ao le au faia le tatou tatalo i lenei taeao. Ieova au e lo matou Atua silisili ese le o lo o afio i le lagi. Ua mamao ma maualuga le mea e te afio ai i lou afioaga paia le Alii e. Ae ua tumu le lagi, tumu le lalolagi i lou mamalu ma lou silisili ese. Lea ua faaalia i le taeao nei lau fanuga i lo latou soifua ma lo matou ola. Lea ua afua ai ona matou alafai mai ai pue o manu, ae le o pue o mala i le taeao nei. Le Atua, matou vivii lea ma avatu le agaga faafetai tele i lau afio, ona o lou alofa ma lou faamaoni i lo latou soifua ma lo matou ola. O le atu i lou Agaga Paia o le a faaleoina lau Afioga. Na ou ole lea Agaga Paia, afio maia, se i e faailoa maia le feau mo i matou le taeao nei, ina ia tapena ma saunia ai matou i le taeao ma le aso e te afio mai ai. Pai mai ai lau meafaigaluega vaivai ma le faatauvaa, e faaleo atu ai lou finagalo, ma ia maualuga ai sou viiga nei seia oo i le faavavau e faavavau lava. Viia lou suafa e faavavau, ona o oe ua matou ole ma tatalo atu ai. Amene. I le tusi lea na maua ai le autu o le leoleo taeao i le taeao nei, o Filipi lona mataupu muamua, a o lona fuaiupu e 9 ou te manao e faitauina mo tatou i le taeao nei. Fai mai o lau tatalo foi lenei, ia faatuputeleina pea lava lo outou alofa ma le iloa lelei atoa ma le faautauta uma. O le tusi lea na tusia faapitoa e le aposetolo Paulo ma Timoteo i le TA e 64. Ona fai mai lea o le fuaiupu muamua, ou te manao e faitauina faagata le fuaiupu e 2. Fai mai lona faitauina, o i māua ma Paulo ma Timoteo o auauna a Iesu Keriso, o la matusi lenei i le au paia uma lava a, Iesu, a Keriso Iesu, o e o i Filipi atoa ma epikopo ma tiakono. Ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua, lo tatou Tama, atoa ma le Alii o Iesu Keriso. O le tusi lea e faapitoa ona tagata lea e tusi ai le tusi. Ae fai mai o le tusi mo tagata ua uma ona faapaiaina i le Atua. O tagata faapitoa. Fai mai le faamatalaga a le aposetolo, o la matusi lea i e o i totonu o le Ekalesia Filipi. Lona uiga, e faapitoa le tusi a le Atua mo tagata ua uma ona faapaiaina i le Atua, o e ua filifilia faapitoa e le Atua. O le fesili o fea la i ai? O la i totonu o le aiga o le Atua i Filipi. Taatia la Filipi ua mavae, ae ua tautala mo le aiga a le Atua, o le sister le taeao nei, e faapitoa i ai le feau a le Atua. O le a lea feau? Fai mai le faamatalaga ma le autu o le feau a le Atua i le taeao nei, ia faatuputeleina pea lo outou iloa lelei o le Atua. Lona uiga, ia matuā faatuputeleina. Aua ne i muka le alofa, aua foi ne i uma le alofa, a ia faatuputuputeleina pea lo tatou alofa i le Atua. Fai mai lea o le faamatalaga a le aposetolo o Paulo i le tusi lava lea o Filipi mataupu muamua, a o lona fuaiupu e 3 ou te manao e faitauina ma le fuaiupu e 4. Fai mai, ou te faafetai atu i lou Atua i ou manatu uma ia te outou. Lona uiga, e le galo i le mafaufau o le aposetolo, o tagata faapitoa, o e ua filifilia faapitoa mo le taimi faapitoa. O ai ia tagata? Fai mai o tagata e iloa lelei le Atua. O tagata e talitonu i le Atua. O tagata e faalagolago i le Atua. O tagata e alolofa i le Atua. Tagata ia, fai mai le faamatalaga a le aposetolo, e le galo ai i lona mafaufau. Fai mai lea o le fuaiupu e 4, fai mai ou te faatoga atu i le Atua ma le fiafia o lou loto. Aisea? A oo ina na e faalagolago i le Atua, a oo ina e faamoemoe i le Atua, a oo ina e talitonu i le Atua, a oo ina e iloa lelei i le Atua, fai mai le faamatalaga a le aposetolo, ou te faatoga i le Atua ma le fiafia ma le olioli o lou loto. Aisea? Ae faitau le fuaiupu e soo ifo i lalo i le fuaiupu e 7, fai mai talu lava ona ou toe iloa le feau a le Atua mai le taimi na ou toe iloa ai, e oo mai lava i le taimi nei, o lo o tumau lava outou i le alofa i le Atua. Lona uiga, e oo lava le taimi na iloa ai e tagata ia le feau a le Atua, e le i toe o ese ai. E le i toe foi ese ai, aisea? Leaga ua iloa lelei le Atua. A o le fesili mo oe i le taeao nei, faamata ua i ai se taimi ua e alu ese mai ai, ua galo ia te oe le tautinoga na e faia i luma o le Atua. Ua galo ia te oe le taimi na e talia ai le uluai faatuatua i le feau a le Atua, e faamata i ai se taimi na e alu ese ai. A o lea ua fai mai le faamatalaga a le aposetolo, e talu mai lava le taimi na outou iloa ai le feau ma le talalelei a le Atua, e oo mai lava i le taimi nei, o lea tou te tumau ai i le talalelei a le Atua. A o le autu o le feau a le Atua, ia faatuputeleina pea lo outou iloa lelei o le Atua. O le tagata e faalagolago i le Atua, o le tagata e talitonu i le Atua, o le tagata e faamoemoe i le Atua, na te iloa lelei le Atua soifua. E iloa faapefea? Ou te manao e faitauina le tusi o Kolose lea o le mataupu muamua, a o lona fuaiupu e 9, a fuaiupu e 10. Fai mai ia outou savavali e tusa ma le Alii, ina ia fiafia mai ai o Ia ia te outou i mea uma, ma ia outou fua mai galuega lelei uma lava, ma ia tupu pea lo outou iloa lelei o le Atua. Le aiga o le Atua i le taeao nei se stack. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, ia outou savavali e tusa ma le Alii. Aisea e manao ai le Atua e savavali e tusa ma le Alii? Fai mai lea o le faamatalaga o le fuaiupu e soo ifo ai, fai mai ina ia fiafia mai ai le Atua ia tatou. E le gata ina fiafia mai ai, ae fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, ina ia faatuputeleina ma ia fua mai ai lo tatou iloa lelei o le Atua. Ina ia tupu mai ai ma ia fua mai ai ia te i tatou lo tatou iloa lelei o le Atua. Lona uiga, ia aua ne i i ai se taimi e muka ai lou alofa. Aisea? Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, muamua Ioane mataupu e 4 fuaiupu e 8. O se le alofa, ua le iloa e ia le Atua. Auā o le Atua, o le alofa lava ia. Lona uiga, o le natura lea o le Atua e toto i totonu ia te ia, o le alofa. Po o le a le tele o tatou agasala, o le a le tele o tatou faaletonu i luma o le Atua, e alofa le Atua i taimi uma. Fai mai lea o le faamatalaga a le Tusi Paia mo oe mo au i le taeao nei, o le vaega muamua foi lea o le feau a le Atua, aua ne i i ai se taimi e uma ai le alofa. Faafofoga foi outou i le fuaiupu e 9 lea e fautu ai le taeao nei, Filipi mataupu muamua fuaiupu e 9, fai mai o lau tatalo foi lenei, ia faatuputeleina pea lo outou alofa. Faatupuina le alofa, faatuputele. A oo ina e totoina se laau, e te avea i ai mea uma, o le faalelei eleele, e te fui i le taeao ma le afiafi, ina ia tupu mai ma fua mai. E faapena lou soifua auauna i le Atua, pe a oo ina e iloa lelei le Atua, o le finagalo o le Atua, ia faatuputeleina, aua ne i ai se taimi e uma ai le alofa. Aisea? Faitau le tusi o lua, muamua Korinito mataupu e 13. A o lona fuaiupu muamua, fai mai, afai ou te tautala i gagana a tagata atoa ma agelu, ae leai sou alofa, ua le aoga. Po o le a foi le tele o tatou upu e fai, ae a tatou le alolofa i le galuega a le Atua, maumau le taimi. Aisea? Sister, o lea e tau le galuega a le Atua. Le galuega ma le ala lea tatou te galulue ai, e faailoa atu ai le Atua soifua, le auauna ai le fanau a le Atua. Le malu lea tatou te fauina. Afai e tupu lo tatou alolofa i le Atua, tatou faatino ma faia ia uma. Aisea? Leaga ua tupu lou alofa. Fai mai lea o le faamatalaga a le Afioga a le Atua, afai e te tautala i gagana tagata atoa ma agelu, ae leai sou alofa, fai mai ua avea ma mea talili, po o se sumepalo tagitagi. Lona uiga, o a tatou upu ma mea e fai, e pao, e pei lava le pao o le kaloge e leai se mea i totonu. A o lea ua aumai le feau a le Atua i le taeao nei, afai e ia te oe le alofa, o le manaoga o le Atua ia faatuputeleina, aua ne i ai se taimi e uma ai. Faafofoga lea fai mai le faamatalaga tusi lava na muamua Korinito mataupu e 13, a o lona fuaiupu e 13, o lenei e tumau i le faamoemoe, le faatuatua ma le faamoemoe ma le alofa. A o le sili o na mea, o le alofa, la e tautala i le alofa. Po o le a lou maua o le faamoemoe ma lou faatuatua i le Atua e aunoa ma le alofa, fai mai e le aoga. Le aiga o le Atua, o le manaoga lea o le feau a le Atua mo oe mo au i le taeao nei. E le gata mo oe, a o le failauga i le taeao nei, aua ne i uma le alofa. Aisea? So se tagata na te iloa lelei le Atua ma talitonu i aao fai vavega a le Atua, e tumau le alofa e faatumuina, e faatupu e le Atua. Vaega lona lua o le feau a le Atua, ou te le faaumiumi, fai mai atoa ma le faautauta. O le upu lea o le faautauta e o lua ma le upu lea o le mataala. Aisea? O lea ua tatou i ai i taimi faaiu. Tatou i ai i taimi ua lata le taimi o le iuga, ua ta le taimi e afio mai ai Iesu. Le aiga o le Atua, ae le faautauta. E i ai le taimi tatou te le maua ai le faaolataga. E i ai taimi tatou te see ese ai ma le faaolataga a le Atua lea tatou te i ai. A o lea ua aumai e le Atua le feau i le taeao nei, ia e faautauta. Aisea? O se taimi e te le mataala ai, o se taimi e te le faautauta ai, o le taimi lava lena e osofai ai tatou e le fili. Faitau le tusi o muamua le Peteru mataupu e 5, a o lona fuaiupu e 8. Fai mai ia outou faautauta ma ia outou mataala, ona o lea ua fai outou ma ona fili, o le tiapolo o lo o fealuai pei o se leo matagi, e saili se tasi e aina ia. Le aiga ma le fanau filifilia a le Atua. E le fiafia Satani ia te oe. O le manaoga o Satani, e taofia oe mai le ola e faavavau ua uma ona saunia e le Atua. Pe a oo ina tatou le mataala ai, tatou te le maua ai le ola e faavavau ua saunia e le Atua. Fai mai lea o le fuaiupu e soo ifo i lalo, fai mai e tetee atu ia te ia, ona sola ese ai lea o ia ia te oe. Le aiga o le Atua i le taeao nei, o le feau lea mo tatou i le taeao nei. E le gata ina ia faatuputeleina lou alofa aua ne i uma, a ia e faaukauka ma e mataala. Aisea? Leaga ua tatou i ai toe taimi faaiu. Le taimi lea na valoia mai ai ma alaga mai ai le feau a le Atua, ua oo le taimi e fola ai tupe le ala. Leai se isi na te aoina. A o le feau a le Atua i le taeao nei, O le feau ina ia e iloa lelei le Atua, e afua ona iloa lelei le Atua, e faatupu e le Atua le alofa ia te oe. A ona iloa lelei le Atua, e ia te oe le mataala, e ia te oe le faautauta i mea uma tatou te faia, ina ia o tatou maua ai o le ola e faavavau ua saunia e le Atua mo tatou. O le auga lea ma le faamoemoega o tatou, le aiga o le Atua. O le mafuaaga foi lea na call faapitoa ai oe e le Atua, ma valaau faapitoa ai le Atua ia te oe, ina ia e maua o le ola e faavavau ua saunia e le Atua. O le tatalo o le failauga i le taeao nei, aua ne i i ai se mea e taofia ai oe mai le ola e faavavau ua saunia e le Atua. A o lea ua aumai e le Atua le feau, tapenapena ai tatou mo le taeao ma le aso e afio mai ai lo tatou Matai. Fai mai lea o le mau i le taeao nei, o lau tatalo foi lenei, ia faatuputeleina pea lava lo outou alofa ma le iloa lelei atoa ma le faautauta. Viia le Atua i lenei taeao. Ia e tatalo mo le isi. Tatalo mo si a tatou galuega i Malipogi. O lo o maua i mai kiga ma faigata o lenei soifuaga. A o lo tatou tatalo ma tuuina atu i le Atua, ina ia pai atu le maga fai vavega a le Atua. Le vaiaso ua tuanai, vaiaso atoa na tatou valaau ai i le Atua, na tali mai lava le Atua i le tali e faamalieina ai o tatou loto. Foi lea o le viiga o le faamanu i le Atua, ona o le alofa ma le agalelei o le Atua. Faamanuia le Atua i lenei taeao. A o e aga atu i tiute ma feau ma galuega o lenei aso, tautai le Atua i lo outou soifua ma lo tatou ola. Ae punonou mai outou ao, o le aufaia le tatou tatalo i lenei taeao. Ieova au e lo matou Atua le lo soifua i le lagi. Ua maea le feau folafola a lau afio i le taeao nei. Ua ole lea i le mana o lo Agaga Paia se i e faaulufale i ai o finagalo ma faamoemoe, ina ia totō pea le alofa i o matou loto, ma ia faatuputeleina aua lava ne i ai se taimi e uma ai le alofa i o matou loto, ina ia saunia ai matou i le aso e te afio mai ai. Le Atua faamolemole faamanuia i si o matou Taitai Aoao, le faletua ma le nofoaalo, le galuega aoao le Alii e faamolemole, ia i ai le alofa o lau afio ma au faamanuiaga mo i latou. Manatua lenei taeao, lau auauna ia Pastor Ropati ma le faletua ma le aiga, aemaise foi lea le Alii e o au auauna uma i Ausetalia, Agamoa ma le faletua ma le aiga. Manatua Pastor Johnny ma le faletua ma le aiga. Alesana faletua ma le aiga. Manatua Moligi i le taeao nei. Manatua foi o matou loto o aiga uma i totonu o le falemai le Atua. Ia papai atu lou alofa, pai atu lou aao fai vavega ia te i latou, ina ia mafai ona faatulai ai latou ma foi o latou aiga ua malolo e ala i le faatuatua ia te oe lo matou Atua. Le Alii e faamolemole, fesoasoani mai lenei taeao i le taape ai ma le foi atu o lau fanau i tiute, feau ma galuega lenei aso. Limataitaiina lo latou soifua ma lo matou ola. Matou tini taunuu i le afiafi, ia e viia ma viia ai pea oe lo matou Atua e faavavau. Faamanagalo mai lau auauna vaivai ma le faatauvaa. Ia viia lou suafa e faavavau e faavavau lava. Amene.